Oh, malu nah. Ajak cangé. Dang dé rai. Loh. Kok nempo-nempo kamu? Nama saya Dé Rai, jeneng nyi, ya? Emangnya kamu nggak majeneng? Majenengan kamu kencang. Oh, beringkit beli bangkung. Nyi mula bengkung. Punyan belatung karuan tegeh né. Cang sing bengkung, cang orang men beneh né. Nyemak catetan malu. Beli kentang sama pepaya. Aji kuda. Sing gitu. Beli kentang sama pepaya. Kamu nentang saya ya? Enak nih. Kok apa? Kalian bengkok. Belakangnya kelapa parut. Kalau kamu menantang saya, siapa takut? Jangan tonton saya. Saya pasti datang. Ya, boleh banyak. Ke pasar beli panci. Ini demen sajan mabelanja nenek. Kan gitu, itu sih. Ke pasar beli panci. Aku memang benci. Itu artinya. Dibalikin ke penebel. Aku jadi sebel. Si jeneng nyi, eh. Macem-macem kan si pecak mapet nyi paling ayang kan ada jelema, ah. Mau nama boleh sama, asal boleh sama, tapi kekuatan ada memang lu nah. Macem-macem kan kengken jeneng nyi mesti kancing nyom kuping nyi nih. Apa aja nyangket gitu. Nama boleh sama, bobo hampir sama, tapi prinsip berbeda. Apa salahnya kita bersatu? Nyak, sing bersatu. Sing bersatu. Nyak, sing bersatu. Engken ya kena nyi. Duri-duri bersatu, pang maan malu mesiat, baru bersatu banyak gitu. Oh. Nah. Anu arak beci cang munyi nih, oh. Nah, apa ya kena nyi kanem? Apa dik lawan ya, wah? Awak luo kalau pang bayu muani ya. Ajak main panco yuk. Ayo nyi sidang nyi. Panco, né mengadu-adu kekuatan tu. Yén saja nyi mula aéng jak mai. Cang sebenarnya sing makirik sing itu. Oh. Di bidang olahraga. Hah? Lari karung. Lari karung. Lari galah. Lari galah. Loncat sepak. Ah. Sing ada sing itu. Loncat, loncat galah. Nah, cang loncat galah, nyi loncat kalahnya nyi. Héng. Loncat indah. Loncat indah. Loncat tebing. Ah, dah, bunuh diri ada nih. Loncat kini nya. Ajak loncat gunungnya. Loncat gunung sing nyidang. Bes dah. Nah, jak main panco kan? Yuk. Ih, lamun aku sih dah, kayaknya caranya ini nih. Nyi ngangkat kursi besik kan bawa aja. daging. Jog sesai, Nyai kéto sing taén inget tekén timpal yén lakar kija kadén jelemané totonan. Tolék-lék cai ditu mapalu cara jangkrik kéto. Eh, Rai. Ya. Benang iban nyiné negak ditu. Bintang film nak kal pesu jani. Benang ibu negak tu agung ibu nyiné, ya, no. Tiang, Adé Rai. Apa? Bungut jalané apa? Melahang iban nyainé matur kéto. Anggo ya kena cang, anggo bungut cang. Yé, jeneng nyainé kéto. Paling bungut nyi silih cang. Eh. Yén orang nyi nyai-nyai sing nawang Déwa Agung istri ya, ngo. Oh ya tawang, masa sing ada mémén nyi. Eh, Rai. Oh, kal pesu nih. Pesu. Dijo yang kal pesu nyanyi natakin ditu to. Ih, natakin. Kalau ulungan during kadén. Terus Yé, yang sing tatakin mailah makecrut cerat cerita deh, Rai. Mai, mai, dini di sisi pesuang. Lo di tengah pesuang, mai. Oh, di sisi pesuang jani. Oh. Nah, men kéto-kéto ngoyong ditu nah, Sang Rai. Nah, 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 kodo émon. Sang Rai. Oh, kodo émon. Desi Ratnasari. Sampun mapusaka. Ayo. Ayo. Kéngkén abian center adi, peteng adi. Abian center. Men. Adi misi not bungut ini. Lo buat ban makaca apa sing not? Oh, ban mara makaca cang sing not apa? Ah, jani buka malu. Eh, sangkal cang makaca mata selem. Nah, jani ada liu undangan nak kal mesoting televisi. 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 Ah. Ada E. T. Ada E. Le. Ada E. Lele. Lele, jangan. Eh, yén nyemak kaca, kaca normal, nak ngono kaca nako, nyemak. Eh, kaca nako. Dijo ngalih bangkéné jegéné. Ini nih, Pep, belum. Sing benah kau. Ini nah, yén makaca, do dini makaca. Men dijo. Kalau luung makaca, dini lagu itu. Wéh, léklék matan ini celak koyong. Yo, dia kaca. Benar jalan cang kaca. Kaca jalan ni tu. Jalan cang mau jual kaca. Nang. Ya, tu. Dikéto celedak jegég ya, Rai. Ah. Jegég. cara yang ora io. Gol nyekset korek sing dobel ono jatuh. Sing ada malahan. Sing ada malahan. Iya di TV calonnya. Di TV ya? Oh. Bintang film. Oh, bintang film caranya. Caranya. Meriam Belina. Oh, ya, ya, ya. Mana orang Meriam Belina baru makeriuhan begitu ngentut. Nah, ya. Rai. Oke. Né cang ajak dadua mandi jadi pajangan dan betul. Ija bulat ke lambung kamu. Lu, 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 lu. Tuh, tuh, bensin. Ada sing kena, Rai. Apané sing kena pesu? Jelemané. Jelemané majepit. Iya. Rai. Rai. Eh, penonton. Ini Ayu Dara Cinta turun kabeh. Eh, Makasih. Eh, ayo. Ini boleh tuh Bang Jange. Nih, pecalange jal gati. Terserah kenapa? Weh. Engkel. Dia ke sana. Nang yang paling, Rai. Nang paling. Nang jauh kepayasan. Pigatsu. Au. Melandas keto kan menék yang, Mai. Rai, Rai, jak dua, Mai. Man menék yang itu. Melandas keto ya menék yang jok, Mai, kelipin, Man. Aduh. Pigatsu tanpa bayar, so. Ah? Pasti jak berjalan, so. Ah? Ada berjalan, saya berjalan. Wah. Ada yang uli ditu, maksud uli di Tabanan langsung mai, cuma bapaknya sengau. Kan, ini pecalang ini, ini apa, Kak? Yuk, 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 ini ya, deh, Pak. Gitu. Coba goyangnya bisa deh, mahal dong, Pak. Gitu. Sing banyak yang goyang di sini aja, berapa pecalang jalan? Bisa, bisa, goyang bisa. Ah, bisa. Bisa. Ini lagi kontraknya Pertamina 1 M per hari ini. Mana, no? Oleh keluar-keluar tanda. Ini bukan uli itu, bukan anjuk ke kita. Eh, ini kita ngomong, udah nggak ada tuh istrinya. Kengken. Beradaptasi teh yang di Tabanan, yang di Bandung ngomong. Bang Kengken yang ngomong cara ini. Biasa deh. Ah. Biasa deh. Sing, yén i ngomong, pang sing lanying bungut nyainé sing kéto. Yén mani-mani nyi ka Buleleng lakar meli, tiang meli colok. Ah. Sing mani ngalih kéto. Mereka apa? Cara Leh, memunyi. Yén colok, oh, cara dini maksud dia. Yén cara di Buleleng, ha? Yén cara di Buleleng, tiang meli coloké. Oh, yén bedak kandas kibe, ha? Meli és toké. Bujang és toké. Hei, oh, ngerti. Itu. Yén di Buleleng nak liu ada és toké. Liu. És cekcek ada. Eh, sing és lalasan. Sing jadi si akhirat, ada bagi és tok, ada motor kan. Ni mapeda jelema sing bisa. Ya, ada orang mapeda jelema cara bukan beli bakso. Ada cang base, Bang. Oh, meli lengis, so. Bang, lu cang ngomong kéto melendes. Ada, ini zaman Mas, Mas, beli es krim. Mas, krim, Mas. Ini ngomong. Bukan sing cara gini, bukan. Ada jelema anak mabalih liwat sing kéto, dong ngeluh sandal. Tawang jelema rame dong, dong ngeluh sandal. Malu misuh. Engké apa, Deng? Wih, liak sandal cangé amah. Ratuning Jawi. Ada nak luh-luh jalan-jalan uli guming Jawa né. Nyén né teka? Nyén né ada? Tiba ning Bali, ning Bali makéh ana wong banci. Lho, saiki kan goyang inul. Nah, pasti pas kerasan goyang nih, oh. Ora goyang inul nyakitan bangkiang ya. Oke, sampai niki pinter goyang inul to, jalané kok mlaku-mlaku. Heeh. Yuk, yuk, yuk. Ya. Yuk. Ini loh. Apa sih? Aku kan di Jawa wis suwe. Dodol-dodol bakso ning ngono ya. Oh, sampean ning Jawa dodol bakso. Bakso. Maka dari itu aku medun ngene ning Bali. Pingin belajar kesenian Bali. Ah, apa tak jelema bisa nih, ah? Waduh, sampean kalau nggang itu mbok gigis-gigis, oh. Ngeken gange. Waduh, ambue ora apik ya. Eh, cacat gen aja. Adi dua bahasa Bali, Mbok. Hah? Adi dua bahasa Bali. Lekad di Bali. Eh. Sampean iki lekad di Bali. Lekad di Bali, bisnis di Jawa. Oh, terus? Lho, aku iki kan bisnis apa? Anu, jual beli. Jual beli apa? Beli apa? Jual baju, beli beras. Jual baju, beli beras. Anggumie krisis kanggo anggen malu. Jangan lebak maklar. Eh, jangan lebak tukang jahit nih. Sampean kan jahit itu. Apa? Sampean renjor. Jeneng-jeneng ini, ini lajang, lajang igel, lajang igel yo. Lajang igel, eh. Ah, ah, ngai anu ya, ngai jangger, jangger kae yo. Ah, ah. Jangger, jangger. Jangger, jangger. Ya, jangger. Janger. Janger. Jangger. Jadi aja nger, nger. Jangeran. Nah, maklum bungutnya kejokan ben becik. Eh, dong orang-orang bungut tenang, nah, sekarang. Kan ada gending-gending nek kene to. Ah, jangge, jangger, seng, seng. Eh, weh. Weh, sing menang to, orang-orang. Coba, coba, kengken. Aja bungutne. Anak bungut kejokan. Yo dot menjangeran sing itu artin pertukaran seni budaya nih, khususnya bidang seni jangger malu. Ada yang malu sebenarnya ngomong. Man? Asal nyi kegedenan kemik nih, Nut. Itu, teklek mike silam itu. Wis, yang jumah nih sing mik sing nih, apa? Panggul kempli. Coba, jangan. Jangi janger, seng sengeng, seng seng jangger. Seng seng janger. Seledo. Seledo, boten seledo. Apa takone? Ni takonin. Sing makeliang sing orang-orang. Lelasan to, Ton. Jangi janger, seng sengi, seng seng janger, seng sengi, seng seng jangger, seledo. Yu, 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 kenapa kamu mau pakai celana bolong? Mai, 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 mai. Are you ready? Why? Jemen, jemen. Jemen, jemen. Nah, sama-sama. Kumpul orang-orang aneh tapi nyata, yuk. Eh, aneh tapi nyata. Ayo, ayo. Ayo. Jangi jangger, seng sengi, seng seng jangger, seng sengi, seng seng jangger, seledo. Oh. Eh, umurmu tak robah ya? Loh, aku kalau gitu, sampean aja yang nyanyi, aku yang dingeh yo. Dingahan, dingahan. Yang dingeh. Ayo, ayo, ayo. Kalau kamu di sini muruk telung diban sing karuan bisa nyi. Ini, gini, gini. Ini masalah muruk ininya gampang, itu kan ada waktu nanti ya. Yang penting sekarang kita ayo ke Bali TV yuk. Lah, di Bali TV ada kamera untuk merekam. Direkam lah, kok. Bapak yang kan mau balik cuma. Ah, gini ada klip Bali. Maksudnya apa tuh? Klip Bali. Klip Bali apa? Yang nyanyi-nyanyi gending Bali itu. Ayo kita ke sana yuk. Ah, jadi kemana? Ah, katanya ada kuis. Ayo berangkat yuk. Ayo, ayo. Ore. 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 Ijo. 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 Ijo.